Gua̱a̱. Message dee min a min kä Gaa-jaak South Sudan. Gua̱a̱ ɛn te duɔ̱ɔ̱m bi ruac jɛ. Ɛn cɛn mi ruac la wee tëëkɛ ka̱kädun mi ŋäcɛ wala kumä, ji̱ IO wala ji̱ IG. Ɛn ben lueek ala family, ala cieŋ cieŋ. Ala ko̱r tuɔɔkdan kä wä diɛɛr ɛ tɛm mi nyieny a kä luŋ ci gua̱a̱mi. Bä yɛ kulɛ tiɛm ni a gua̱a̱mɛ. Yɛn cieŋ gua̱a̱r ɛ Gaa-jaak. Kɛ ɣöö mi dee nar rin la thuk kɛ jɛ kɛ mi thil luɔt kä bo̱o̱run ba wä ti mal pithin. Mi dan ëë ca ci Gaa-jaak cikɛ nyiŋ ci ɣɔw. Ca ci ɣɔw ca nyuɔk Gaa-jaak diaal. Ci gaat ci ɣɔw tëë ca näk kɛnɛ gaat Gaa-jaak tëë ca näk mi dan ëë ca wä ti mal pithin. Thilɛ ram cikɛ wät. Gaat ci ɣɔw tëë ca näk. Thilɛ ram cikɛ wät. Gaat Gaa-jaak tëë ca wät thilɛ ram cikɛ wät. Both side kɛn diaal thilɛ ram cikɛ wät. Kɛn gaat tëë ca näk wä diaal. Mi dan ëë ca wä ti mal thi̱n. Bi nɛ bi ciɛ wä bikɛ rɔ̱diɛn jiɛl kɛ Gaa-jaak ci na rɔ̱diɛn jiɛl. Ci gaat tëë ci li̱w, cikɛ li̱w. Kä gaat tëë ci li̱w ni ram kɛl kɛn mi nɛn duel gɔ̱rkä. Ca kɛ näk mɛn ram mi rɔm mi dhɔriɛn. Kä gaat Gaa-jaak tëë ci li̱w mi dan. A tɛmɛn ko̱r ran tuɔɔk kä wä diɛɛr a tɛmɛn. Ci ko̱r mi gɔaa mi nyuak a thia̱ŋ. A tɛmɛn tɛ thilɛ ka̱kädun mi ŋiɛcɛ yɔ. Ruacɛ la thilɛ ka̱kädun mi ŋiɛcɛ kɛ yɛn ji̱ IO wala kɛ yɛn ji̱ IG. Ruacɛ la gat Gaa-jaak mi luäŋ cieŋ gua̱n. Ruacɛ la ram mi luäŋ cieŋ gua̱n thilɛ ka̱kädun mi ŋiɛcɛ gua̱n kun da̱r rɔ diɛɛr. Kɛ ɣöö nɛ mëë ca happen ŋu cia li̱ŋɔ. Mëë ca happen mëë dan ca ciɛ wa nyuak ŋu cia li̱ŋɔ ni yɛn Gaa-jaak ti kɔn. Ci gua̱a̱m te kä luŋ cuk diɛw jɛ teni ciɛ rɛŋ thi̱n kɛ thiäŋ kɛ cieny ja̱a̱nɛ. Ɛ tɛmɛ ni nyi yɛn kɛ thiäŋ la nyuak kɛ thiäŋ thilɛ ka̱kädun ŋiɛc jɛ yɔ. Ɛnɔnɔ nyuak kɛ thiäŋ. Run wa wut ti mal ti thi̱n. Bi gaat tëë ci li̱w ni mëë thar kɛnɛ walɛ kɛnɛ gaat tɔ̱kiɛn ti bi li̱w tɔ̱n kɛnɛ gaat tɔ̱ ŋut tëëkɛ tɔ̱n ti bi li̱w tɔ̱n. Ba wä yɛ mi ci mal mi cɛ ben. Ba wä cikɛ li̱w ba wä mal li̱c. In nar diɛn pälikä. Mi danɛ ni ko̱r col ni jɛn ni nyiŋ ciɛ waw ni. A tɛ cɛ nyɔk jiɛn a tɛ wä thiäŋ wä kɛ näk. Kɔn ŋu ci kɔn li̱ŋ ɔnɔ. Mi ci tuɔɔk nhiam dan. Yɛn i̱ di kualɛ yuth tɔn i̱ tɛ i̱ wä nyieny yɛn gaat Gaa-jaak ti wä nyieny tɔn kä rɔ̱dun. Thilɛ yɛn la riet mi lar yɛn ɛ. Kɛ wec la ca rɔm ŋuɛt cuɔ̱ŋ. Kɛ tɛ yɛn i̱ di bi li̱w tɔn i̱ tɛ. Run mi cia li̱w banɛ ji̱ ci manikun ɛ ci piny ɛ te mal thɛr ram mi duɔlɛ bi kum jɛ käp kum min ku yɛl ɛ käp kɛ buɔ̱m min bia run kulɛ näk ɛ tɛ thilɛ ka̱kädun mi ŋiɛcɛ lueek ni yɛl ɛ ram mi lueek ni yɛ. Mi dan ni ci na nyieny ni kɛ ciɛ waw ni gat ciɛ waw tëë ca näk. Thɛr ram cikɛ wɛɛt gat Gaa-jaak tëë ca näk thɛr ram cikɛ wɛɛt. Ca la rɔm malic. A tɛmɛ ni nyieny nak kɛ thiäŋ nyuak kɛ thiäŋ. Kä luŋ ci gua̱a̱mi nyuak kɛ thiäŋ. Ti thi̱n pan in ko̱r ni pan ŋi̱ ti thi̱n imäth imäth tɛ gua̱a̱. Ci gaat cikɛ li̱w. Kɛn i̱ ti li̱w ni pua̱nykiɛn ɛ tɛ. Kɛn i̱ ti li̱w ni pua̱nykiɛn. Kɛn i̱ ti kä raan bi nɛn rɛk ɛmɛ kä raan bi nɛn jɛ raan nɛn pay. Min duŋ kuɔthdan pay kuɔthdan kɛn ɛ guäk mi wi̱i̱n jɛn. Telephone mɛn mat war in kä raan bin käp kɛn i̱ tin ku yɛn ɛ lɛ tëër kɔam ni. Guäth in ti gaatkiɛn thi̱n ŋu cia kɛ thiec ɔnɔ gaatkun ka̱n ikä. Mi ɛ kuäär go̱o̱r raan ɔnɔ ŋu ci raan wä kɛn ɛ gaat kɛ kɛɛl ɔ. Ŋu ci raan gaat kɛ jiök ɔnɔ tëë kɔm miak go̱o̱r ɔnɔ bi raan ko̱r tɛɛr ɛ gaat kɛ kɛɛl. Gaatkiɛn ci kɛn kɛ tɔ̱w. Gaatkiɛn ci kɛn kɛ tɔ̱w cäŋ bök ɔnɔ South Sudan tɛɛ kɛɛl i̱ bi ji̱ kɛ li̱w kɛn diaal ci gaatkiɛn di li̱w. Ci yɛn gaat ti bi li̱w tɔ̱ni tɛ ba kɛ pa̱r adun run mu mal ben mu mal ben nɛnɛ. Ba jiö ciɛ manikun tɛ bi na mal kɛ ca mal i̱. Yɛn ŋu cia mi̱i̱r thuk yɛn run kä run yɛn Gaa-jaak nɔ. Mi dan ni mi ci na nyiŋ ciɛ waw ni mi ca ciɛ waw nyuak Gaa-jaak diɛn. Ɛn ci gaat cikɛ li̱w. Ca ciɛ waw ni ki ciɛ waw na ni gaat tëë ci li̱w ni tɛmɛ ni jɛl na ni rɔ̱diɛn. Rɛy ma yul tɛ Gaa-jaak diaal a thi̱n cieŋ ca nyi thi̱n. Cieŋ ni raan kɛɛl cieŋ ja̱a̱n a thi̱n mɛ nuɛr diaal mɛ ŋu ni diaal ka rɛy dɛ kɛɛl mɛ thiäŋ kɛn diaal. Ca wä mali ji̱ ti mal thi̱n. A tɛ nyɔk na rɔ̱diɛn ɛ nyɔk the same time jɛn ko̱r col dan ko̱r col dan ŋot ɛ jɛn wä cieŋ gua̱n ni wä yɔn mac ɛ nyɔk. Ba ruac ɛ la ka̱kädun cɛn ɛ ŋic lueek ni ɛ la kɔn condition. Ka̱kädun cɛn ɛ ŋic jiök ni yɛn ɛnɛ yɛn i̱ ti kɔn tin bi li̱w ɛ tɛmɛ ni cɛ gua̱a̱ ciɛ ruac mi gua̱a̱. Kɛ run mi wa wä ti mal ti thi̱n. Thilɛ ram bi lan wä tëë raan ni mi ca näk ba wä ci mal bä. Mi ce̱tkɛ jɛn ɛmɛ cɛ tuɔɔk. Ba gaat ba kä näk ba ŋä tɛmɛ ni nak kä gaat. Kɛ kɔm ni kɔm min nyuur na thi̱n ci ni wä la wä nyuur thi̱n la nyuur duŋ ram kɛl kɛ ruaadu go̱o̱rɛ. Ram kɛl mi ci kɛn ji̱ dueelɛ mi cɛ kɛc pi̱n. Ben nɛy ti kɔ̱kiɛn kulɛ ben jiök di kɔn lɛl kɔn nɛnɛ. I swear to God, yɛn i̱ di kɔn tin tɛr ko̱r tɛ. Yɛn i̱ di kɔn tin tɛr ko̱r tɛ both side diö jɛ. Thilɛ ram ca bi jiök ni ɛ gaat ku kɔ gɔ̱a̱r kä la ram ɛ wa̱a̱ tɛmɛ. Gɔ̱r kɔ min gua̱a̱ mɔnä. Yɛn i̱ di kɔn tin tɛr ko̱r gua̱a̱ mɔnä tɛ tin thuk rutdiɛn kɔn la gaat Gaa-jaak tɛ. Ram kɛl ji̱n gua̱a̱ mɔnä ka̱n i̱ bin jiök ɛ kuäär kɛl kä gaat ku kɔ gɔ̱a̱r kä la ram ɛ wa̱a̱ tɛmɛ. Guɔ̱m diɛ gaat kɔ rɔm kɔ dɔlɔr kä ruadɛ kiɛ jɛn dhiec. Lar mɔ wa̱a̱ dɔ̱ŋ cäŋ thar kɔm ɛn ba i̱ jiök gaat ku gua̱r guɔ̱m. Nɛmɛ the same time ni cɛ tuɔk mi dan ni kä Gaa-jaak ni mi nyuak kä ci wɔ. Recently gua̱a̱m ni kudun gua̱a̱m mɛ. Cɛ tuɔɔk gua̱a̱m mɛni kudun gua̱a̱m mɛni ca ci ɣɔw ca kä nyuak. Ci kɛ rɔ diɛ näk kɛ Gaa-jaak wee ca wä te mal thi̱n ci mal cuut thi̱n. Ɛ te nyɔk rɔ nyɔk yɛ rɔdun nyɔk kɛ thiäŋ nyɔk kɛ kiɛn. Näk yɛn thiäŋ ɛ i̱ ɛ kum mi tëëdɛ kum ɛ kɛ kɛ yɛn gaat Gaa-jaak. Tëëkɛ mi bä poth i̱ yɛ mi göörɛ bä poth i̱ yɔ. Kɛn ja̱ŋ ci kɛn a lar nuääri ɣä. Ko̱rɛ nhiam. Ɛ kɛ kɔn nyieny kä rɔ̱diɛn mi kärɔ kɔn thukni kä rɔ̱diɛn. Bi na kulɛ nyɔk kɛ nyieny kɛ nyɔk. Ci kɛn a lar ko̱r ɛmɛ kamdan kɛ nuääri. Ɛ cɛ bɛ kɔn naŋ run ti 30, bɛ kɔn naŋ run ti 30 wa run ti 40. Ba run tɔnɛ can kɛ jak ko̱r kä rɔ̱diɛn thuk kɛn kä rɔ̱diɛn ɛ kɛ kuan am. Percent bi kɛn a nɛ kɛn kä rɔ̱diɛn anɛ. Kɛn percent bi kɔn nyɔk wä tɛɛr ko̱r bɛ kɔn naŋ run ti ŋuan nyɔk. Bɛ kulɛ tëë nɛy ti thuɔ̱k kɛ kɛ ba puɔth yɛ bia yɛn ɛn kɛ wäŋkun yɔ. Ɛ mi gɔ̱r kɛn ɛ rual a di̱t ɛ tuɔɔk kä South Sudan ɛ mi ci kɛn ɛ gɔ̱r piny. Ba lueek ni yɛ la thilɛ ka̱a̱k mi ŋi̱cä. Ɛn gatdun mi lueŋ cieŋ gua̱n ko̱n ɛmɛ cɛ kɔn tuɔɔk gua̱a̱mɛ kudun gua̱a̱mɛ recently gua̱a̱mɛ. Cä rɔl a lip, cä rɔl lot. Thilɛ ka̱a̱k mi ŋi̱cä lueek ni yɛ la kɔn cieŋ ɛn thank you.